Mest komið að hljómsveit sem heitir Aerosmith, líklega bara besta hljómsveit í heimi. Steven Tyler, frábær söngvari, eini söngvari, karlsöngvari sem ég myndi virkilega bara kyssa. En ég ætla ekki að segja ykkur það. Lagið er Crying og það er The Duet, Hjördís Karen og Kristjana Þóri. Gefið þeim gott lag!